Untuak dunsanak yang ado di perkampungan, tahu kami kondisi ko sadang ndak rancak, musibah sadang tajadi. Tapi, manyalahan kami nan di rantau, manuruik kami tu indak yo elok untuak manuduah kami ka mambaok virus. Apolai ko ka puaso ka masuak. Takana takampuang, takana jo gaek, takana jo dunsanak. Rindu nan lah lamo kami tangguang di rantau ko. Tapi kini, dunsanak lah managah pulang. Kok di rantau, badan tagamang, di kampuang, kok ka pulang, nasib ka tabuang. Kama kami kalau ko dunsanak? Di rantau galeh ndak laku. Di rantau karajo ndak jalan. Pitih masuak ndak ado kami ka makan. Jalan satu-satunyo kami tu ka pulang juo tu, dunsanak. Tapi kalau model tu dunsanak manilai kami, mak dapek aka dari kami ka itu pulang lai, dunsanak. Kok nasib ka tabuang kami ka di kampuang, bialah kami patenggangkan juo iduik ka di rantau. Kok nyampang mati nasib di rantau. Kok tabujua lalu, tabulintang patah bagai kami di rantau. Usah dunsanak pikianan. Kami di rantau kini lah basabuang nyawo untuak mancari makan, dunsanak. Indak hanyo virus corona nan kami pikian di rantau, tapi manyambuang iduik nan kami pikian di rantau. Barek pikiran kami, dunsanak. Ampia tiok malam badan ko manangih. Aia mato mailia, dunsanak. Mamikia bisuak ka makan apo kami jo anak-anak jo bini-bini kami. Alun tantu lo kami ka bisa pulang lai, dunsanak. Kok co iko kaadaan, jo apo kami ka pulang? Kok ongkos nan kami pikian, ndak ado pitih masuak kami lai, dunsanak. Cubolah dunsanak pikian, dima kami ka mandapek pitih, dunsanak? Payah iduik rantau kini, sanak. Ekonomi ndak jalan, sado lah batutuik, galeh lah tutuik. Pitih nan ado, modal pun tamakan. Ko badan, bantuaknyo badannyo, yo ka dianyuikan bana ko, dunsanak, ka di rantau urang. Iyolah, dunsanak, kami tahu risau dunsanak. Risau dunsanak tu bakaitan jo kami ka di rantau. Dengan adonyo wabah nan malando ko. Datangnyo wabah sabalun masuak bulan. Kok sakironyo mambuek dunsanak risau kami pulang kampuang, bialah kami tahankan juo iduik di parantauan ko. Sabalun masuak puaso ko kami mamintak maaf ka banyak-banyak kami kapado dunsanak nan ado di kampuang. Jikok sakironyo badai corona ko capek balalu, mudah-mudahan kito bisa basuo baliak, dunsanak. Maaf jo kilaf kato nan tabuek, dunsanak. Tanusuang kecek nan alah kami sabuikan ka dunsanak. Dek masuak puaso kami minta maaf. Ridoanlah kami, dunsanak. Doakan sajolah kami di kampuang, kami di rantau, yang ado di kampuang, untuak bisa basuo jo dunsanak yang ado di kampuang. Makasih, dunsanak.